It's werry good in a superlocker. The storm gets through it. Same vo in Arsch gehört. Hammer aa Bierle nach em annern zahlt. Des Kartespiele war Wahnsinn, urleibend. Un zwischendurch hat mer die Kellnerin fest am Blasen. Urgeil. Ja, un bevor ich gange bin aus dere Hütte, hab ich mich auf mei Weise bedankt. Ich hab alle angebrunzt, gnadenlos angebrunzt. Aber die waren gar net verärgert oder waren haas auf mich. Na, na, im Gegenteil, die haben geschrien wie Fans einem Superstar zu. Endlich Natursekt, endlich Natursekt. Super Lokal, Korbi, super Lokal. Ich hab mich gefreut wie a kleines Kind, was a riesiges Geburtstagsgeschenk kriegt. Na, vielleicht besuch ich wieder mal das Superlokal. Leider gibt's das Lokal nur in meinem Eingebildetem.